פון פורים איז דאך געקומען על ידי גזירת המן, און וויבאלד אז מען זאגט אז ימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרעם, איז דאך דערפון גופא א הוראה אז מען קען דערפון אפלערנען ווי מען דארף זיך פירן אפילו אין אזא מין דור וואו ס'איז ניטא קיין גזירות, אבער די עניינים ברוחניות פארלאנגען א הוראה וואס איר קען מען ארויסגעפינען אין דעם אופן ווי אידן האבן זיך געפירט בימים ההם בזמן הזה. געפינט מען אז דעמאלט איז געווען א גזירה אויף די אידן להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, און די גזירה איז געקומען פון שושן הבירה, און אידן האבן געטאן מה שביכולתם אויף מבטל זיין די גזירה ביז וואנעט ס'איז געווארן ונהפוך הוא. דערפון ווייס מען אז די זעלבע עניינים ווען זיי זענען דא אין רוחניות זאל מען וויסן דעם וועג ווי אזוי מען דארף זיך פירן, און ווי דער רבי פלעגט זאגן, ווי דער רבי דער שווער פלעגט זאגן אז דער עבר איז מלמד את העתיד, אז דאס וואס איז געווען בעבר לערנט מען אפ ווי מען זאל זיך פירן בעתיד. מיר געפינען אז דעמאלט איז דאך אסתר איז דאך געווען די מלכה בבית המלך, אחות יש לנו בבית המלכות, און מרדכי איז אויכעט געווען א יושב בשער המלך, אפילו נאך איידער ער איז געווארן דער משנה למלך. פון דעסטוועגן בשעת ס'איז געווען די גזירה און מ'האט זיך געפרואווט אויף פארשידענע ערליי וועגן, האט מען ניט געזען אין דערויף קיין תועלת, ביז וואנעט ס'איז ארויס דער פארשעגן כתב הדת, איז דעמאלט געקומען צו גיין אסתר און האט געזאגט צו מרדכי'ן אז זי האט אן עצה וואס דורך דעם קען העלפן אויף מבטל זיין די גזירה. דערציילט דערויף די גמרא און אין מדרש אז אין וואס איז באשטאנען די עצה, לכאורה בשעת מ'האט געהאט א קרוב אין וואשינגטאן פון יענע צייטן, און מ'האט געהאט בבית המלך די ענגסטע פארבינדונגן וואס קען זיין, ווארום אשתו איז דאך כגופו דמיא. איז וואס האט מען געדארפט זוכן זייטיגע וועגן בשעת מ'קען אנשפארן אין דעם, כ'ווייס ניט וואס פאר א פארב יענע הויז האט געהאט, אבער ס'איז בדוגמא מסתם פון א פארב פון בימינו אלו. זאגט ער אין מדרש און אין גמרא אז ניט דאס האט געהאלפן, ניט קוקנדיק אויף די אלע פארבינדונגען וואס מ'האט געהאט, איז וואס האט געטאן אט דער מיניסטער פון אחשורוש וואס וואס ער איז געווען א מלך בכיפה, און וואס ער האט צו אים געהאט א דירעקטע פארבינדונג דורך דעם וואס איז געשטאנען בבית המלכות מיט אים בחצר הפנימית ובבית המלכות, האט ער דאס אינגאנצן אפגעלאזן אן א זייט, און וואס האט ער אנגעהויבן זיין ארבעט, ער האט צוזאמענגעקליבן 22 תינוקות של בית רבן און האט זיך מיט זיי געזעצט לערנען תורה. קען מען זיך מיינען אז ער האט מיט זיי געלערנט לכל הפחות תורה וואס זיי וואלטן געקאנט ווערן דער האבן דערפון פרנסה, אדער ווערן רבנים אדער שוחטים אדער מנקר ל משגיחים, עפעס וואס, זאגט מען אז ס'הייבט זיך ניט אן בשעת ס'איז געווען די גזירה להשמיד להרוג ולאבד, און דער בית המקדש איז געווען אפגעשטעלט דער בנין מ'האט ניט געוואוסט ווען מ'עט ווען מ'עט לאזן בויען דעם בית המקדש, און אחשורוש האט געטענה'ט אז שוין דורכגעגיין די שבעים שנה און אלוקיהם ישן הוא. שטייט אין משנת חסידים אז המן וזרש ויועציו האבן גערעכנט אזוי די גמרא זאגט עס אויף אחשורוש'ן אין משנת חסידים וואס ער איז אינגאנצן מיוסד אויף כתבי האריזל שטייט אז המן האט אויך געהאלטן דעם חשבון פון שבעים שנה און האט גערעכנט אז ס'איז שוין דורכגעגאנגען די זיבעציג יאר און זא איז ישן און ס'וועט אזוי חס ושלום בלייבן. און וואס האט מרדכי געלערנט מיט אט די קינדער? תורה לשמה, ער האט געלערנט די הלכות פון אימור, וואס איז ניט דערפון האט מען געקאנט ווערן א רב, ניט דערפון קען מען ווערן א שוחט, א מלמד, א משגיח, קיין זאך ניט. און אפילו אויף פסק'נען להלכה למעשה איז דאס אויך ניט געווען נוגע, דערפאר וואס דער בית המקדש איז דעמאלט ניט געווען בבנינו, ער איז ערשט נגמר געווארן ד' שנה לאחר גזירת המן, און דאס האט מבטל געווען די גזירה, די גמרא זאגט אז בשעת המן איז דורכגעגאנגען און האט געזען אז מרדכי זיצט און לערנט מיט קליינע קינדער, וואס מרדכי איז געווען דער ראש פון סנהדרין, אזוי זאגט די גמרא אז איידער ער איז געווארן א מקורב למלכות, בשעת ער האט זיך ניט געוואלט האבן צו טאן מיט וואשינגטאן איז ער געזעסן ראש פון סנהדרין, און דעמאלט האט ער ניט אויפגעשטעלט גאונים וואס זאלן קאנען אפפרעגן א רמב"ם און פארענטפערן א רש"י, נאר ער האט געלערנט מיט פשוטע אידישע קינדער די פשוטע הלכות פון ספירה פון עומר, פון הקרבת העומר, און בשעת המן האט דערזען אז דער ראש סנהדרין וואס ער איז פארבונדן מיט שושן הבירה און ער ווייס פון דער גזירה און ווערט לגמרי ניט נתפעל פון אלע עניינים און זוכט ניט אויפשטעלן קיין גאונים מיט רשכבה"גן, נאר אים איז נוגע מציל זיין 22 טויזענט קליינע קינדערלעך, האט ער געוואוסט אז אט א דא האט ער זיין מפלה און מ'האט אים מנצח געווען. דערנאך האט מען געדארפט האבן מכסה זיין דאס בדרכי הטבע, איז נאך דערויף ווי מרדכי האט עס אפגעטאן איז געגאנגען אסתר רעדן אויכעט מיט אחשורוש'ן כדי ס'זאל קענען זיין דער הפה שגזר הפה שאסר הוא הפה שהתיר, אז זאל זיין דער ונהפוך הוא אז רבים מעמי הארץ מתייהדין, און אט א די הוראה איז דא על כל הזמנים און על כל בני ישראל, אז אל תבטחו בנדיבים בבן אדם וואס ער אליין דארף האבן א תשועה און האט איר ניט, וויל מען מבטל זיין א גזירה שבגלוי, וויל מען מבטל זיין על אחת כמה וכמה א גזירה שבהעלם והסתר, איז דא איין און איינציגע וועג וואס מען דארף טון און דערנאך שטעלט מען צו עניינים אין דרכי הטבע כדי מען זאל דער יצר הרע זאל נאך בלייבן א מקום לטעות ער זאל זאגן אז ס'איז ניט קיין נס הטבע בשעת מ'וועט קלייבן קינדערלעך און מ'וועט מיט זיי לערנען הלכות פסוקות און הלכות פשוטות און דאס וועלן טון אפילו אט א די וואס זיי זיצן ראשונה בסנהדרין איז אט דאס איז מבטל אלע גזירות און דערנאך קען העלפן אויב מען האט ערגעץ וואו אנגעשפארט און מען וויל רעדן אין שושן. אז די כלי איז א תועלת בשעת ס'איז דא די ברכה מלמעלה און מען דארף איר אויפנעמען איז אט דעמאלט דארף ער מאכן כלים, אויב אבער מען וויל גארנישט נישט טון חס ושלום אז די ברכה זאל זיין בשורשה ומקורה, ובמילא פעלט זיך אין דעם יברכך השם אין די ברכה מלמעלה ניט צו ניט צו קיינעם גערעדט, איז אט דעמאלט איז דעמאלט איז וואס איז די תועלת אז ער וועט אויפעפענען א קאנטע אין באנק און וועט אנשטעלן א גרויסע קעשענע אז מען דארף זיך פריער האבן וואס עס זאל זיין דער אמלאהו די ברכה מלמעלה בשעת מען הייבט אן מיטן סדר הנכון אז מען שטעלט אויף א דור ישרים יבורך אז קינדער זאלן לערנען תורת השם און זאלן דאס לערנען בדרכי השם ווי דער רבי פלעגט זאגן קמץ א' בא און קמץ ב' בא און ניט וועלן פארשפארן דעם אייבערשטן צייט כדי דער קינד זאל זיך שנעלער אויסלערנען דארף מען אים ניט דערציילן וועגן קדושת הנקודות און קדושת האותיות אבי ער זאל קענען זיין א ציפור המצפצפת איז די צייט געהערט צו דעם אייבערשטן און אז ער זשאלעוועט עס ניט וועט ער דערנאך ממלא זיין אין אריכות ימים ושנים טובות אז מען זאל קענען נאך איבערשטייגן, און לערנען דארף מען לערנען ווי דער אייבערשטער האט אנגעוויזן על ידי עבדיו הנביאים און רבותינו זכרונם לברכה בכל דור ודור עד דורנו האחרון מיט קדושה קודם לזה און בשעת ס'איז דא דער ראשית חכמה. יראת השם, איז דעמאלט איז דא די חכמה אויכעט, ווארום ער האט אנגעהויבן מיטן ראשית וואס דאס איז געווען דער יראת הוויה, דער יראת השם. און נאך איז דא דא א ענין אז דא איז ניט אזוי נוגע כמות אויכעט, דא איז ניט אזוי נוגע כמות, דא איז נוגע דער חשיבות הדבר. די גמרא דערציילט אז ס'איז געווען א בר בי רב דחד יומא, איז דער סדר ביי אים געווען, ער פלעגט גיין זעקס חדשים ביזן בית מדרש, און פלעגט לערנען אין בית מדרש איין טאג, און דער גיין צוריק אהיים פלעגט ביי אים אויכעט נעמען זעקס חדשים, דאס הייסט אז דעם גאנצער יאר איז ביי אים נכלל געווארן און געהייליגט געווארן דורך דעם איין טאג לערנען, ווארום דאס איז די קדושה וואס זי איז מרבה די ארבע הידות וואס יהיו לכם. און אט אזוי איז אויכעט אין לימוד התורה איז ניט נאר נוגע דער עצם הלימוד, נאר זאל זיין דער להבדיל בין קודש לחול ובין טמא לטהור, אז מען זאל וויסן זיין אז דאס איז ניט דער זעלבער לימוד וואס ער לערנט מיט א שעה שפעטער לימודי חול, נאר דאס לערנט ער טהרה וקדושה, און דאס לערנט ער א ענין וואס מצד חטא עץ הדעת איז נתלבש געווארן עניינים אין דרכי הטבע, איז דערפאר דארף מען מברר זיין אויך אט די ניצוצות קדושה וואס ליגן דארטן, דערפאר קומט ער אן צו די לימודי חול במידה ההכרחית, במילא וועט עס ביי אים ניט האבן קיין חשיבות, און במילא וועט ער דאס טון מער ניט אויף אזוי פיל אויף וויפיל דאס איז אים נוגע אויף זאל זיין א קרדום לחפור בו, און ער זאל דאס קענען ניצן לטובת השם ולעבודתו, ווי דער רבי דער אלטער רבי שרייבט אין תניא. און אט דאס איז אויכעט א הוראה אז ס'איז דא אזוינע וואס טענה'ן אז וואס אים די נפקא מינה וואו דער קינד לערנט, אבי דער כמות זמן איז דער זעלבע וואס ער גיט אפ אויף לימודי קודש און ער איז דערפון ניט ממעט, זאגט מען אים אז ניט דאס איז נאך אז נוגע איז נוגע אז דער קינד זאל וויסן אז א גאנצן טאג דארף ער זיך געפינען אין א מוסד חינוך וואס ער איז א מוסד חינוך כשר, אויף אזויפיל אז כל עניניו גייען דארטן דורך, בשעת מען גיט אים אוועק אין א מוסד טהור אויף אפאר שעה, און דערנאך זאגט מען אים אז קודם לזה דארף ער גיין אין אן אנדער מוסד חינוך, וואס אף על פי וואס מען לערנט דארט ניט קיין לימודים אסורים, ס'איז דאך אבער מער ניט ווי לימודי רשות, במילא איז דאך א שאלה צי דאס איז ודברת בם ולא בדברים בטלים, איז עס פסק'נט זיך אפ אין דעם שלחן ערוך אז דאס גייט אויכעט אויף חכמות חיצוניות וואס זיי זיינען בסוג פון דברים בטלים לגבי דברי תורה, אויב דאס איז ניט לתורת השם ולעבודתו אדער אויף קרדום לחפור בו, איז אט אט דעמאלט לייגט זיך אפ ביים קינד די חשיבות אז דעם ערשטן האלבן טאג גייט ער אין א מוסד חשוב, און לאחר הצהריים ווען ער איז שוין אויסגעמאטערט און האט ניט וואס צו טאן און אים ווערט נמאס דער שפילן זיך, שיקט מען אים אויף א שעה צו אויף אנדערהאלבן צו אויף צוויי אויף טאן א טובה און לערנען לימודי קודש. זאגט מען אים אז אויב אפילו ער וואלט געלערנט דעם זעלבן כמות זמן לימודי קודש נאר קודם לימודי חול איז דאס אויכעט אן עולם ומלואו, בפרט נאך אז מען קען אויספירן אז די כמות זאל ווערן כמה פעמים ככה פון לימודי קודש, און ס'זאל נתמעט ווערן כמה פעמים ככה די כמות זמן וואס מען גיט אפ אויף לימודי חול. כדי אבער אט אט די לימודים זאלן זיין לימודי קודש איז אויף דערויף דארף מען האבן א ראשיתם זאל זיין דער יראת השם, במילא איז דאך פארשטאנדיג אז אויב מען וויל אויספירן ביי דעם תלמיד אז ער זאל זיין א ירא השם, דארף דאך זיין דער וואס לערנט מיט אים א טופח על מנת להטפיח, מערער פון אים כמה פעמים ככה ירא השם סיי במעשה סיי בדיבור, און ווי אזוי קאן דאס זיין אויב במחשבה אין דעות איז ער אויכעט בשלימות, און מען דארף דערצו האבן אז די ספרי לימוד זאלן ניט זיין אין א גדר פון ספר תורה שכתבה מין ישרף, על אחת כמה וכמה ספרי רשות שכתבה מין, און דער גאנצער אופן הלימוד אף על פי וואס דאס איז תורה וואס דברי תורה אינם מקבלים טומאה. דארף דער תלמיד הערן פון זיין לערער אז איצטער הייבט ער מיט אים אן לערנען תורת אלקים חיים וואס ניתנה למשה מסיני, און וואס בכל יום ויום יהיו בעיניך חדשים, אז מה להלן באימה וביראה וברתת ובזיעה, איז אף כאן בשעת מ'לערנט אין אמעריקע און וואו ס'זאל ניט זיין, אין חשך פון זמן הגלות אין א פארווארפענע בוידעם שטיבל, אלף בית אדער עברי אדער סידור אדער א הלכה פון קיט פון א הלכה פסוקה ווי וואס פאר א ברכה מען דארף מאכן אויף דעם און דעם ענין, דארף ער געבן צו פארשטיין און נאך מערער געבן דעם קינד צו פילן אז איצטער גיט ער אים איבער א זאך וואס דער אייבערשטער אליין האט אים געמאכט פאר א שליח אז איבערגעבן דעם דבר השם צו דעם קינד וואס ער איז בן אדער בת פון אברהם יצחק ויעקב, און בשעת מען שטעלט אן מען שטעלט אויף אזא מין דור ישרים, אט א דעמאלט איז דא דער יבורך אז זיי ווערן געבענטשט מיט וואס זיי דארפן האבן, און דורך זיי ווערן געבענטשט זייערע עלטערן און קרובים, ועל ידי זה ווערט געבענטשט כל עם ישראל בכל מקום שהם, אזוי ווי דעמאלט איז געווען דורך דעם וואס מרדכי איז געזעסן במקום אחד און האט געלערנט מיט אידישע קינדער הלכות פסוקות פון תורה, האט דאס מבטל געווען גזירת המן אין די אלע 127 מדינות וואס זענען געווען אויף דער גאנצער וועלט, און אט דאס איז די הוראה אז בכל יום ויום ביי יעדערן בנוגע צו זיינע קינדער. על אחת כמה וכמה צו אט א די וואס די השגחה העליונה האט זיי געגעבן א השפעה אויף משפיע זיין אויף חינוך פון כמה וכמה בני פון אידן וואס זיי זיינען בנים לה' אלוקינו אז זיי זאלן אויסנוצן זייער השפעה אז דער לימוד זאל זיין דורך יראת שמים אין ספרים וואס זיי זיינען דורכגעדרונגען. מיט יראת שמים און דער אופן הלימוד זאל אויכעט זיין בדרך וואס ברענגט דעם קינד צו יראת השם און אהבת השם, וואס דאס נעמט אראפ אלע גזירות פון עניינים טבעיים און דאס ברענגט צו ונהפוך הוא אז ישלטו היהודים המה בשונאיהם וואס דער הויפט שונא איז דאך דא דער יצר הרע שישנו בכל אחד ואחד, וואס בשעת מ'איז אים מנצח, און דאס וועט געטאן ווערן על ידי כל ישראל כל אחד לפי מעמדו, וועט דאס אראפברענגען די גאולה האמיתית והשלימה, וואס דעמאלט וועט זיין דער לא ילמדו עוד איש את רעהו כי כולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם. לחיים לחיים.